boy, so you get mind dey even check my sister on top. Upon say you collect my phone last week, I just leave you. If thunder no fire your landlord, guy. No say no be, even if na to enter MOD, guy, I must bring you down. Me, I even dey talk, you dey do. You think say this thing na muscle, this meat pie? Okay, now ma go gym for you with 2 days, fasting and praying. Guys, as I was saying, this guy is a criminal. He's a notorious armed robber. He's a bastard. He's a rapist. I swear, this guy have done what Judas didn't do in the Bible. I say, I wish Judas sold people like this. I want you to arrest, don't arrest this guy. Arrest his destiny. I am still talking. Calm down. Police is supposed to be my friend. Don't. Wait. Shey you carry me, na me, you call me, abi? Yeah, of course. Me go bring that guy down. I no like much talk. I trust your life. Just show me the guy first. I say I trust your life. Na him be the main thing. Mo dey go. Ah, wait, you still stand here, abi? Okay, okay. Mo dey go, jare. Oya na mo. Come, what's up? Come. See am. See am here, see am. This is the pastor. Oh, na you. You go hear am today. Say na today. You go hear am. Come down from here. Na only abi. See, I say na him, he dey ask me. The day to. No be only, wait. No be only you. Wetin you go do? I say make you arrest this guy. Come on first. You no dey, you no go do anything. Who you be? I say you no go do anything. You no go do anything. Who you be? Arrest this guy. Wait, calm down. Na this guy, na him dey talk all those plenty talk. Arrest this guy. You dey preach for am. Na the thing you come here come do. I say arrest this. See, I go shoot you. My work, just calm down. I go shoot you. Wait, man. Make I talk to this guy, abeg. You carry that handcuff. Faster. Jesus Christ. Jesus Christ. You wan come fight me for my own kaba? Huh? So you no dey fear? Mere mo, mere mi adịghị mma. Ihe ngo nwe mo, mere. Sweet Jesus.